la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu woyera. Ambuye akhale nanu. Abale okondeka ndikulandireni kuno programu yathu ya Lankhuleni Ambuye lero pa 3 March chaka cha 23. Tsiku limene timalitchula kuti Mother's Day kwathu kuno ku Malawi. Mawu athu oyamba achokera buku la Ezekiel mutu wa 18 ndi 21 mpaka 28. Uthenga wathu wabwino uchokera buku la Mateyu mutu wa 5 ndi 20 mpaka 26. Amene akutiwerengera mthenga wabwino komanso kutigawira mawu ni Reverend Father David Belo kuchokera ku Chiringa Parish mu Archdiocese ya Blantyre. Ambuye akhale nanu. Mthenga wabwino monga adalembera Mateyu oyera. N'chifukwa chake ndikuwuzani kuti ngati kukhulupirika kwanu sikuposa kukhulupirika kwa aphunzitsi amalamulo ndi kwa Afarisi, simuzalowa konse mu ufumu wakumwamba. Mudamva kuti anthu akale aja adawalamula kuti usaphe, aliyense wopha nzake azayenera kuzengedwa ku bwalo la milandu. Chabwino, koma ndikuwuzani kuti aliyense wopsera mtima m'bale wake azayenera kuzengedwa ku bwalo la milandu. Aliyense wonena mzake kuti wopanda pake iwe azayenera kuzengedwa ku bwalo la pamwamba, ndipo aliyense wonena mzake kuti chitsiru azayenera kukaponyedwa ku moto wa ku Jehena. N'chifukwa chake ngati wabwera ndi chopereka chako kuguwa, nthawi yomweyo nkukumbukira kuti nzako wina ali mkanthu, siya chopereka chakocho poguwa komweko, pita kayambe wayanjana naye mzakoyo. Pambuyo pake ndiye ubwere kuzapereka chopereka chako chija. Uziyanjana msanga ndi nzako wa mulandu mudakali pa njira yopita ku bwalo la milandu, kopa kuti angakupereke kwa woweruza, woweruzayo angakupereke kwa asilikali, ndipo msilikali angakuponye mndende. Ndithu ndikunenetsa kuti sudzatulukamo mpaka utalipira zonse. Thenga wa Ambuye. Abale ndi alongo, lero m'dziko la Malawi tikukumbukira anthu amene anafera dziko lino. Anafera dziko lawo powafunira zabwino anthu ena amene samawadziwa koma amakhulupirira kuti ife ngakhale titapita padzapezeka anthu, ndipo anthu amenewo asadzaone zimene ife tikuzionazi. Chikhulupiriro chawo chinkawakakamiza kuyika moyo wawo pa moto chifukwa chofuna kufera dziko lawo, kuti ana amtsogolo adzamve kukoma ali pa ufulu wa chipembedzo, ufulu wa maphunziro, ufulu wa kusankha ngakhale kayendetsedwe ka dziko. Mawu athu oyamba buku la Ezekiel akukamba za munthu wochimwa akatembenuka mtima. Munthu woyera mtima akayamba kuchimwa, zotsatira zake zimakhala zoti chilichonse chabwino chimene yamachichita chimasintha, chilichonse choyipa chimayitanira chilango, chilichonse chabwino chimayitanira mphotho. Uthenga wabwino ndi njira yodalirika yomwe Mulungu amalankhulira nafe, kutilosera za mtsogolo komanso kutilimbikitsa.
pamene tikutaya mtima mawu a Mulungu amatithandiza kupeza chilimbikitso. Nkhani zomwe zinachitika nthawi ya Ambuye Yesu tisazione ngati mbiri yakale. Ayi, tisazione ngati zinthu zimene zidachitikira anthu ena ndipo zidathera pomwepo. Ayi, zinalembedwa kuti ife nthawi ino zitithandize ngati kalilole wathu wa moyo, kuti tikakomana ndi zinthu lero tizizifunsa kuti aneneri nthawi imeneyo akananena kuti bwa, kapena Ambuye Yesu pa nkhani imeneyi akadafunsidwa funso akadayankha kuti cha, kuti mbiri itithandize kumatilondoloza pamene tikuyiwala. Pamene akutipatsa mbiri imene tibayitenga m'Baibulo kapena mu Kurani, zikufuna kutilondoloza ife kuti tili mu zinthu zokhazikika, sizongobwera. Ayi, tili ndi zinthu zimene ifeyo tikamazitsatira zili ndi maziko, chifukwa Mulungu mwini wake anazikhazikitsa. Ndipo chikondi chimene Mulungu anachisonyeza potipatsa Ambuye Yesu ndi chosagamuka, chili ngati chimwala chimene kuumenya ndi hamala iliyonse, kutenthetsa ndi temperature iliyonse, sungathe kusongonoka. Monga amagi ako mmawa aja anagwadira khanda la mwana Yesu nampembeza nampasa mphatso, tanena kale kuti samaonamo mwa iye mwana, amaona Mulungu. Mfumu nayonso tikumva za mkulu uyu wotchedwa Jairos, katswiri amene anali wa ku nkhondo, atafika pamaso pa Ambuye nkuzigwetsa. Ndikunena kuti kamwana kanga sikakupeza bwino. Anatero chifukwa amadziwa kuti sakuzikhuthula mwakanyamata kazaka 30. Ayi, amazikhuthula mwa munthu wooneka ngati nyamata, koma mwa iye muli za umulungu. Mulaliki aliyense pamene akulalika si munthu chabe, amakhala kuti Mulungu akulalika mwa iye. Mwayenderedwa ku nyumba kwanu ndi munthu wa kuchalichi, kaya ndi nzanu kaya mmacheza naye, akangoti akubwera ku nyumba kwanu pa nkhani ya za Mulungu, musampepuse. Akubwera ku nyumba kwanu kuzatolera chachikumi, musanene kuti awama nditopetsa, chifukwa abwera ku nyumba kwanu si amene mamudziwa uchi, wavala chipewa cha Ambuye Yesu. Mneneri pamene inu mukumpatsa kanthu, mukupereka kwa iye amene anamusankha kuti akhale mneneri. Mphamvu za Mulungu zimaonekera pakati pathu kupyolera mwa anthu amene Mulungu anatipatsa kuti atitumikire. Ambuye Yesu amatha kubwezeretsa moyo kwa munthu amene anamwalira kale, ndipo sinkhani ya masewera. Ambuye Yesu nkunena kuti mwanayu sanamwalire, wangogona tulo, kenaka mwana uja nkudzuka. Ngakhale zambiri Ambuye Yesu anazichita zidali zooneka kuti ndi zamphamvu, ubongo wawo umayiwala msanga. N'chifukwa chake inu ndine Mulungu atichitira zambiri, koma Satana amabwera ndikumatiyiwalitsa. Ndi anthu angati amene munadwala zakayakaya, kufika kuchipatala anthu bwera kukuyang'anani ndikumadziwa kuti mawa sikucha.
ngati ndinu munthu wa makobiri yake, anthu choyambirira kumakhala kuyamba kuona kumene kuli ma accounts anu, mabuku, pin code. Ena kuyambiratu kunena kuti mene ndikuonera ine ndikatenga chakuti. Koma Mulungu ndikuchita zodabwitsa. Mankhwala omweyo amene samachita kanthu kwa inu ndikuyamba kugwira ntchito, inu ndikuchira, ndipo mutachira ngakhale amabwera nkunena kuti iyi tithokoze kuti mwachira, samanena zoona. Anali atagawana kale katundu wanu, ndipo inu munachira. Mutachira pamene mwayamba kuona kuti bwanji mwasiya ndikupita kuchali chikomwe. Tsiku la Mulungu ndi limene inu mukupita kukalima. Ndi tsiku limene inuyo mwafasa ndi banja lanu, tiyeni tikayende. Tsiku la Mulungu anthu akupita kuchalichi, inu mukupita kukayenda. Osayamba mwapita kuchalichi ndikumakayenda bwanji. Ndi angati mwa ife amene anapita ku skulu ndipo zokuti mayeso wakhoza sizimaziwika. Mayeso atasala pang'ono nkudwala kokuti kuja kaya, kupita mkalasi kuti akukalemba mayeso, anthu kuwerengeratu kuti ayi ulendo uno ati sayembekezere kulemba mayeso, kukhoza. Amene anapita kumene kwasa kudwala ndikulepera. Ndi angati mwa inu ndi ine amene timati tikachita chilichonse osagwira, business osayenda, koma kanango yambi kaka business kachabichabi kanati tukula kufika mpaka yapa. Ndi angati mwa ife tinayenera kukhala kunena zoona, sana yenera Mulungu kutidalitsa ndi ana ya chifukwa kutipatsa anako ndi chipinjo kale, koma Mulungu anavomera kutipatsa vana, akuziwa kuti ana amenewa azawapezera ena amene azapitise ku skulu. Malo mothokoza Mulungu, chomvesa chisoni kwambiri nchokuti lero zikuchulukira zotaya vana. Abale ndi alongo, tisamauseweretse moyo, mwini wake ndi Mulungu. Moyo tinsire Mulungu mwini wake, chimene iye akulinga cha munthu amene sitimachidziwa. Kwa inu amene mumakonda kuphanzano, chabwino ngati mumafuna katundu, tengani katundu uyo, koma siyani moyo wake. Kutenga katundu ndi kuphanso mwini wake. Ngakhale mutapha, sikuti inu simuzaziwika. Abale pa dziko lino lapansi, choyipa chilichonse chimene chimachitika chimazaziwika. Ngakhale uziganiza kuti iweyo wabisala, anthu akakuona amadziwa. Ubwino wake timalemekezana. Anthu amadziwa zambiri koma amasankha kusazinena. Tiyeni tisiye toka zoyipazo kuti tizichita zabwino. Mwa Yesu Kristo ambuye athu. Amen.